Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas bro. Semangat berternak bro. Semangat beraktivitas biar menghasilkan, memuaskan. Biar hasilnya memuaskan, tetap kita semangat. Ini ampas tempe bro. Ampas tempe. Dan itu yang di karung sana ampas toge. Jadi ini kita campur dengan ampas toge sama air hujan. Nah ini ampas toge.
Ya bentar lah.